Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́ mi. Lónìí, oríkì òun la fẹ́ ṣiṣẹ́ lé lórí lónìí. Kí ni à ń pè ní oríkì? Oríkì jẹ́ ìpèdè tí a fi ń ṣe àpọ́nlé ènìyàn tàbí nǹkan mìíràn tó máa jẹ́ kí inú ẹni dùn tàbí kí orí ẹni wú. Oríkì jẹ́ ìpèdè tí a fi ń ṣe àpọ́nlé ènìyàn tàbí nǹkan mìíràn tí yóò jẹ́ kí inú ẹni dùn tàbí kí orí ẹni wú. Ní báyìí, ìwúlò oríkì ó pọ̀ rẹpẹtẹ ṣùgbọ́n a mú díẹ̀ nínú wọn. Àkọ́kọ́, oríkì ń sọ nípa ìrísí ẹni, bóyá ẹni gíga ni, ẹni kúkúrú ni, ẹni tó sanra ni, ẹni tó pupa ni, ẹni tó dúdú ni àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Oríkì ń mú kí inú ẹni dùn. Tó bá ń kí wa lóríkì, ó máa ń jẹ́ kí inú wa dùn. It makes us happy. Oríkì ń mú ìwúrí bá ni bíi ọmọ Yorùbá. Ẹni tó bá jẹ́ ọmọ Yorùbá tó bá kì í ní oríkì, inú ẹ̀ máa ń dùn gan ni. Oríkì gbígbọ́ ń ru ìfẹ́ ọkàn ẹni sókè bíi àṣà Yorùbá. Oríṣiríṣi ọ̀nà la máa ń gbà kí oríkì. A máa ń kí oríkì àbísọ, ìyẹn ni orúkọ àmútọ̀runwá bíi Ìgè, Àìná, Dàda, Àjàyí àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Oríkì ìnagijẹ, ìyẹn náà wà níbẹ̀ bí àpẹẹrẹ Ìbàdí Àrán àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Bákan náà, a máa ń kí oríkì ìlú bíi Oníkòyí, Erin, Olúfẹ̀ àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. A máa tún kí oríkì òrìṣà, yẹn náà wà níbẹ̀. Bákan náà, oríkì oúnjẹ bíi iyán, wọ́n á ní iyán funfun lẹ́lẹ́, iyán tó wẹ̀wẹ̀ ẹ̀gúsí, tó wọ ṣòkòtò ìṣápá, tó dé fìlà èdè, iyán ò kòkòrò funfun ọ̀nà ọ̀fun. Ọba inú oúnjẹ, àbùsọ̀wọ̀ rìbìtì, ọ̀rẹ́ àgbẹ̀, ọ̀tá òyìnbó, àjẹǹjẹtúnjẹ, àjẹpàǹtẹ̀tẹ̀, àjẹmú ayarẹ́rìn òfófó, àjẹdìgbò lọ́kọ wì, òṣùpá abẹ́ ìtì, àrọ́mọdélé ọ̀lẹ. Orúkọ oríkì iyán nìyẹn. Lẹ́yìn náà, a máa tún kí oríkì ẹranko àti oríkì ẹyẹ àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Àwọn nǹkan tí a máa ń kí oríkì fún nìwọ̀nyí. Níbí òun la máa ti dúró fún tíṣẹ́ ti tòní. Títí ìgbà tí a máa tún fi pàdé. Ire o.